igaro korokia Abasae na barobuna bakare gotebia oborai bochi ko babo gochorwa chibosio bagateba onye tokwa omugaka monominate Omosae oyo togochora muntu gete monominate nyarebe mwachimurigeri twatranyora robotiuru omaye koba tokwira na barabu batatebi na barabu ngibirengeri byabo ngakibire kwa mwabuli amaboli pairaneri Marite ngoro ko Dennis so ingambros seto nya bitunu chenomo machoge this time round twakane mtunu aba machoge andito igwana ni gochi ko support tole kilia baibuli baito ba ngabanjira nanka gari na intu aba tole na Ribaga diaspora twanjira ni kwa koruboni ga paka kogenda gochi mutu omuntu to gochi ko support numo machoge ndoli gochi kuanja kirogo ngego chikuegu ekirogo getari gochobe twaberekere ngakintu to kwegu ati to ebirogo biko ba point mwa roche koru oyo ndarenge mangi arenge deputy governor kenikirogo yetu arengo pakare gusekerwa bisa sai twachire nyari bari twarare muna monda akorere akorusi bwekerogo bono intu round ye twanchira muna intu mune vijana ndo support ya bibuli baito bari gusi twanchira ne burana ki bari bago chiko ikaransa sekero kya Jubilee onde bwensi yo chikoborio bo governor oso koborio bo senator oso koborio bo women le ase biroge bitu abere ntuto ko sieru lukire ngakintu anya ko egukende kionse asboni ga ntubwato mo governor kurukumachogo nero go chikobe governor ya Kisii county abantu abange banjera lire nere lakini ndori go chigwanja kobe deputy yae around ye tutagete go chikoba na ntutetekero go gito kerige go choru ndoto muna boni genya Bomachoge borabu ntubwate Bomachoge borabu na chache ntubwate women rep ko Amos Nyatuanga Korwa Magenche ward Bomachoge borabu constituency ntubuna abagusi tole Nairobi Abamachoge babura buna Abamachoge bachache bali tole gaiga tuachira motogo tebanga ntuntori go dispute ebo presidency your candidate ba Fred Okengo Matiang'i Fred Okengo Matiang'i na ratobugate une presidency reito Dr. Okengo Matiang'i na atagetenere abantu baye bakumosiga kurunse ntobugate account government ya Kisii na Nyamira lakini mono etogokwanira yori account government ya Kisii unabono ekaroto korigereri ese idea Jubilee party tobwato mheshimiwa Machogu tobwato mheshimiwa Onyonka ntobwate n'abaheshimiwa bande akina Orosa akina Bridget bakoligi ebirogo bya county government bono intu n'aba Machoge babora buna bachache na intu ntotagete ekirogo kere elective yakagara tuabera matuka mange intu ase chinyombe gichinde ndurigo twara kirogo kere elective yakara karokoligelie kirogo kere elective nkebwata appointments na bana intu abana baito bakoli kuchigasi lakini yakaroto gwikenga kiyo kuru devotion yansete ntu anya konyora kirogo muligeli ko igule kero ko iguchinga ki cabinet nali abantu bakuru demands